Pozdrav ljudi. Ovo je nastavak od je čudno i jezivo. Moram ići napolje da istražim ovo. Če, dati serijal. Sada. Znati Bože. Nema nikog. Usamljen. Ja sam jedini u ovom selu. Sve drugačije od kad sam onaj put. Znaš šta mi? I zombi prijavili. Zašto nešto? Ali moram ja da spasim svijet. Tako lijep. Uz to će mi trebati moć. Moć. Znači idemo prestražiti nešto. Znači nema niko, to zapamtite. Travamo nešto možu. Nisam čuo. Ne kažem. Kukla je ta kuća. Au. Sve se promijenilo. To je čudno. Ja. Smijem. Moram sakupiti. I sve da porazim. Tamo neću ići. Moramo moć skupiti svi zajedno i da porazimo neprijatelje. Da se sve ovo poboljša. Klipovi će od sad biti ovaki. Možda ako ga ne pobjedim. Između epizoda. Ja sam ja. Imam inače na tabletu. Vidio sam ljudi nešto. Još sam vidio. Da kažem, usamljen se. Dođi čudovište da te razmrvim. Te razmrvim u šaku. Skupim moć i razmrvim te. Uraču. Džebe. Ja sam čudan. I sve je čudno postalo. Nikog u selu nema. Pozdrav.